Закъуэ къэнэжа нэдгъэсыжын. Еуэ-тӏэ къеджэж. Сообщается, что Абу Умама Судай ибн Аджлян аль-Бахили, аль-Бахили, Аль-Бахили. Аль-Бахили, да будет доволен, да будет доволен им Аллах, сказал: «Я слышал, как посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, произносивший проповедь во время прощального паломничества, сказал: Бойтесь Аллаха, совершайте свои 5 молитв, поститесь во время вашего месяца, выплачивайте закят со своего имущества, повинуйтесь вашим правителям, и вы войдете в рай Господа вашего». Ара иджырей хьэдисым зэриухыжыр икӏи Абу Умама رضي الله عنه къиӏуэтэжра бегъымбарым صلى الله عليه وسلم иужьу хьэж щищӏыжым щыгъуэ, ани цӏыхухэм къарих сэлам къарихыжу хьэж щищӏым щыгъуэм ауэдэу къажриӏащ жери. Абы иужькӏэ бегъымбарым صلى الله عليه وسلم хьэж ищӏа, хьэжым хэту цӏыхухэм къахыхьэжа, къахэпсэлъыхьыжа. Мыбдежым де иужьрей псалъэ къажриӏэж хуэдэурэ ара حجة الوداع щӏыфӏащар абы. Лӏо къажриӏар къызэрыригъажьэрэ اتقوا الله, Алыхьым фыщышынэ. Фыщышыни мыхьэр фщӏы, акӏэ зэпкърехыж. Фи нэмэзитхур фщӏы, фи мазэр къэвнэщӏ, фи мылъкум сэджыт хэвгъэкӏ, фи унафэщӏхэми федаӏуи, фи Тхьэм и жэнэтым фихьэнщ, жери. Псори фыфейщ, фыфейщ, а? Фыфей. Фи нэмэзыр фщӏы, фи нэщӏыр фӏыгъ, фи мылъкум хэвгъэкӏ. А? Фи нэмэз, фи нэщӏ щӏыжиӏэр сыт? А? Ни фэ, фэра зейр фи хъер къызыхэкӏынури, а? Фщӏэми, зи сэбэп къызыхэкӏыжынури, фымыщӏэми зэран къызыхэкӏыжынури фэра зейр, жиӏэура? Ифӏри, и ӏейри фэ фыфеиж, жиӏэура? Нэмэзыр къыхощ, нэщӏыр къыхощ, сэджытыр къыхощ, унафэщӏхэм едэӏуэныр къыхощ. А унафэщӏхэм едэӏуэн жиӏэр дапщэщ ущедэӏуэн унафэщӏхэм? А? Ар дэ Аллахь Тэхьэлэм и псалъэм, бегъымбарым صلى الله عليه وسلم и псалъэм, а? Темыхуэу, а? Темыхуэу щымытмэ, мырауэ абы темыхуэмэ, а? Абы емызэгъмэ, япэ игъэщыпхъэр, а? Ахэри уэри укъэзыгъэщӏыжа, абы и унафэщӏ, уэри уи унафэщӏ Аллахь Тэхьэлэра. Хьэдисми ара щӏыжиӏэр къагъэщӏам ущӏедэӏуэн щыӏэщ, абы едэӏуэныгъэм мыдрей къэзыгъэщӏам и емыдэӏуэныгъэ къыхэкӏыу щытмэ, жери. Къывгурыӏуа? Къагъэщӏам уедэӏуэнукъым. Абы уедаӏуэмэ, мыдрей къэзыгъэщӏам уемыдэӏуэн, уемыдаӏуэ хъууэ щытмэ, жи абыкӏэ. Ара кӏэщӏу. Акӏэ къыкӏэлъыкӏуэнур Алыхьым ущыгугъын توكل жиӏэра. Аращи, зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къригъэкӏ. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.